أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Массо а марша вогӀийла, Дала вайн ламаз къобалдойла, вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла, Дала шена гергахь декъал дойла вай массо а. ТӀаккха хӀара бусулба дин вайга хӀара хьакхачочу заман чохь тахана вайна хӀара мел атта хьакхаьчна делахь а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара кхайкхочу заман чохь дукха яккхийра халонаш лайна цо. Хаза нехан санна чӀогӀа керста нахера зенаш а лайна цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавеллачу заман чохь цуьнан шен тайпанна а бу бохуш болу, цуьнан шен гергара а бу бохуш болчу керста нахера цунна хилла долуш долчу зенашха, цунна йина йолуш йолчу новкъарлонашха цхьа а шиъ хьахор ду-кх вай, Дала мукъ лахь, товса. И халонаш церан оцу керста наха элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал еш йолу новкъарлонаш, и халонаш чӀагӀ ма ца елира аьлча, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дола деш и кхиъна волуш волу цуьнан деваша Абу ТӀалиб дӀакхелхинчул тӀаьхьа, иццехь дӀачӀагӀбелира бара и керста нах цунна Ӏиттарш а, цунна новкъарлонаш а. Абу ТӀалиб цуьнан деда волчу хенахь а, цо дола деш кхиийна иза, цул тӀаьхьа и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан девашас, Абу ТӀалибс, Ӏелин да ву иза, цо дола деш хилла, цо дола деш мел ду а, тӀаккха ларлуш хилла керста нах цунах, цуьнан дола деш саг ву бохуш. Амма и Абу ТӀалиб, لما مات أبو طالب, и Абу ТӀалиб дӀакхелхинчул тӀаьхьа, اشتد أذى المشركين على رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хилларг Делан элчанна оцу керста наха деш долуш долу зенаш чӀагӀделира хьуна уьш, даккхийра зенаш дан буьйлабелира хьуна уьш цунна. حتى كانوا يضعون على ظهره الشريف الروث إذا وجدوه ساجدا يصلي في المسجد الحرام. Ткъа царех цхьа зен муьлхарг дара аьлча, بينما رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد, Хьарам кертахь хьаьжцӀана хьалха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и ламаз дан хӀоьттинчу заман чохь, وطغمة من صناديد قريش في الحجر, оцу къурайшийн элашха цхьа кӀеззиг йолуш йолу тоба, тӀаккха уьш ялх-ворхӀ саг хилла-кх уьш. Уггаре оцу керстанийн коьрта болуш болу ялх-ворхӀ эли оцу хьаьжцӀахь хиллачунна хаьа, Хьиджр ИсмаӀил олуш цхьа хьаьвзина меттиг ю-кх оцу хьаьжцӀана хьалха. Эцу меттигехь и эли хевшина Ӏаш болуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбат хьалха дӀа а хӀоьттина, тӀаккха и ламаз дан хӀоьттира бара. И эли муьлш бара аьлча, فيهم, царна юккъахь Абу ЖахӀил вара, Шайбат вара, Ӏукъбат вара, كانوا سبعة من رؤساء الكفر, оцу керстанийн элашха ворхӀ вара уьш бара эццехь Ӏаш. فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дӀа а дихкина, и ламаз дан хӀоьттича, قال أبو جهل, элира боху: أيكم يذهب إلى سلا جزور بني فلان، أي كرش البعير وما يحمله من قذر. Шеца волуш волчу вукху ялханге элира бара Абу ЖахӀило: муьлха ваьхьар вара шух? Эцу хьенех кӀант минех волчу а вахана, цо йийна йолуш йолчу оцу эмкал чуьра цуьнан чоко хьа а еана, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Мухьаммадан букъа тӀе уьш кхисса муьлха ваьхьар вара шух? Аьлла, яхье воккхуш, и къамел дира бара Абу ЖахӀило. فانطلق أشقى القوم, оцу ворхӀаннах уггаре царна юккъахь дакъаза ваьлларг вахара хьуна цига. И муха, хӀунда боху цо иза аьлча, и ваха а вахана, цо и чуьйраш хьа а еана, и чоконаш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀе цо кхиссар бахьана долуш, дукха чӀогӀа дакъаза бевллачарех коьрте хӀоьттина-кх иза, мила вара аьлча, Ӏукъбат ибну Аби МуӀайт бохуш волу оцу керста эли вара иза. Ша гӀур вара-кх, ша дийр дара-кх иза аьлла, хьала а иккхина, вон а вахана, такхийна цо оцу эмкалан чоко хьа а еана. فلما سجد رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хилларг Делан элча сужуде вахана цо лаьтта корта а тоьхчи, ألقوا على ظهره الشريف, элчан сий долуш болчу букъа тӀе и чоконаш тесира бахара цо. ТӀаьхьа тӀе а вахана. وكان صلى الله عليه وسلم, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун Ӏадат долуш вара аьлча, ша сужуде ваханчу заман чохь, أطال السجود, и сужуд деха дора цо, вехха Ӏара и сужудехь. Вехха Ӏаш Ӏадат дара цуьнан. И сужуде вахана Ӏаш волуш, такхийна хьа а еана, цо и чоконаш букъа тӀе тесира. ووقفوا يضحكون ويسخرون, гонах дӀа а хӀоьттина, и ворхӀ эли сужудехь Ӏаш элча а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, букъа тӀе цуьнан чоконаш, и боьхалш тӀе а кхиссина, го а бина цунна дӀа а хӀиттина, боьлуш лаьтташ бара уьш дӀа а хӀиттина. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эццу заман чохь тӀехӀотта стаг а вацара. ГӀийла хилла-кх элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу заман чохь. قال ابن مسعود, боху, Дела реза хуьлийла цунна, оцу заман чохь, وأنا قائم, ша вара боху эццехь лаьтташ Ибн МасӀудо. لا أستطيع أن أتكلم, вистхила цаьрга, хӀара хӀунда до аша, хӀара ма де, ала ницкъ кхочуш вацара ша, ша и аьллехь ша хӀаллаквийр волуш бара уьш, эли бара уьш. И цаьрга ала ваьхьаш вацара ша, ницкъ кхочуш вацара ша. Цхьа а цунна тӀе вахана, цуьнгара гӀо даккха ницкъ кхочуш вацара ша, цига дӀа а хӀоьттина лаьтташ вара ша. وبقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ساجدا, иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сужудехь а волуш, букъа тӀе тесина и чоконаш йолуш, цхьаммо тӀе вахана, цунна тӀе дӀайогӀуш а йоцуш, уьш еза йолуш, эмкал чоконаш, хьахетарехь, йоккха ю эмкал, шортта хилча тера ду-кх уьш. ХьалтӀахь ницкъ ца кхочуш, сужудехь Ӏаш элча а волуш, وبلغ الخبر إلى فاطمة, элчан йоӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, ПетӀаматан дӀакхечира боху и хабар тӀаккха. فأسرعت, дукха сиха елла едда, ПетӀамат хьа а еана, وهي تسبهم وتلعنهم, Делан неӀалт хуьлийла-кх шуна, Дала хӀаллакдойла-кх шу бохуш оцу элашка, царна мохь а бетташ, цаьрга и гӀовгӀа а еш, тӀе а еана ПетӀамато, и цаьрга и хӀунда элира ПетӀамато боху? И ПетӀамато аьлларг цунна цхьа а зе ца деш, Ӏадда а хӀунда Ӏийра аьлча, ПетӀамат шерашкахь жима хиллера боху цу заман чохь. И жима ца хиллехьара, цунна а зе дийр долуш бара уьш. ПетӀамат жима яра, и жима хилар бахьана долуш, цо дуьйцург кхин тергал ца деш, цо шайна неӀалт аьлча а, цо шайна хӀун аьлча а, Ӏаддитира цара иза. فأخرت الأذى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан салам хилларг Делан элчан тӀера, тӀаккха и зе дӀа а даьккхина, тӀекхиссина йолуш йолу хӀуманаш дӀаяьхначул тӀаьхьа, فلما انتهى من صلاته, ша ламаз чекхдаьккхинчул тӀаьхьа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хӀумма а ца олуш, шен ши куьг хьала а лаьцна, доӀа дина хиллера царна. اللهم, хӀай везан Дела, аьлла, доӀа дира цо. عليك بقريش, хӀай къурайшийн эле хьоьга дӀабелира ша, хӀай везан Дела. Хьо ву-кх кхарна кхел енарг. И доӀа ша дечу хенахь кхузза а дира цо, оцеран хӀоранний цӀе а йоккхуш дира цо. عليك بعتبة, и Ӏутбат хьоьга дӀавелира ша, хӀай везан Дела. И Абу ЖахӀил хьоьга дӀавелира ша. И Ӏукъбат хьоьга дӀавелира ша бохуш, и Шайбат хьоьга дӀавелира ша бохуш, хӀоранний оцу ворхӀанний цӀе а йоккхуш, оцу ворхӀанний кхузза-кхузза а деш, доӀа динчу заман чохь гонах а бевлла, бела а боьлуш, лаьтташ болуш болу и керста эли шайн беларах тап аьлла севцира бара. Совца а бевлла, муха уьш тап аьлла дӀатийра, муха тира аьлча, шайн коьрта тӀе хиъна олхазар долуш санна, кхин меттах бовла ца баьхьаш, тап аьлла кхерабелла. Кхера муха ца белла уьш, царна ма хууш ма хиллий, бакъдолуш цара мукӀарло ца динехь, кхо дина долуш долу доӀа Дала жоп лур долуш дуй, я Дала ваийтина пайхамар вуй, тӀаккха хӀунда аьлча муӀжизаташ ган а гойтуш хьавеана волу дела кхерабелира уьш бара. Цул тӀаьхьа Ибн МасӀуд, хӀара дуьйцуш волуш волу Ибн МасӀудо боху, эццехь лаьттина хир волуш волу. فوالله, ша Делах дуй ма бу, боху оцу Ибн МасӀудо, لقد رأيت الذين دعا عليهم رسول الله يوم بدر, Эццехь элчано доӀа дина волуш волу и ворхӀ эли, керист ворхӀ эли, Бадру гӀазот долчу дийнахь и ворхӀе керист стаг хӀаллаквина магира шена, боху Ибн МасӀудо. ثم سحبوا إلى قليب, и ворхӀе керист стаг вен а вийна, уьш бийначул тӀаьхьа, такхийна уьш ворхӀе хьа а веана, цигахь хилла йолуш йолчу гӀу чу кхиссина хилла уьш, ор чу. Чу а кхиссина, царна тӀе а хӀоьттина, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀоранне цӀе а йоккхуш: «يا فلان بن فلان, хӀай хьенех кӀант минех, хӀай Абу ЖахӀил, хӀай Ӏутбат, هل وجدتم ما وعدكم ربكم حقا؟ Веза а, сийлахь волуш волчу Дала шуна йина йолуш йолу чӀагӀо бакъ хилла карийна шуна?» бохуш, цаьрга тӀе а хӀоьттина, хӀоранна цӀе а йоккхуш, къамел дира цо цаьрга, бел Ӏохкуш болу. «فإني», шена-м, элира элчано, «وجدت ما وعدني ربي حقا», шена йина йолуш йолу чӀагӀо-м карийна шена Дала бакъйина дӀахӀоттийна, Дала шайна йина йолу чӀагӀо бакъйина карийна шуна бохуш, цаьрга и къамел дира цо тӀе а хӀоьттина. Иштта эцу меттигехь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавеллачу хенахь, и хало лайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул совнаха Абу ЖахӀил шен уммате ФирӀавн ву олуш хилла элчано цунна, Ӏалайхиссалату вассалам. И Абу ЖахӀил цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Сафа олуш йолчу меттигехь, хьарам уллехь ю, Сафа, Марват олуш шиъ лам бу. И Сафа олуш йолчу меттигехь элча а волуш, فاعترضه الخبيث أبو جهل, дуьхьал кхетта хиллера бара элчанна. Дуьхьал кхеттачу заман чохь فآذاه وشتمه وتناوله, элчанна зе дира цо. Элчанна кхиссарш йира цо, Ӏиттарш йира цо, сийсазвира цо иза шен дагахь. وقال: أنت الذي, хьо ву иза, элира Абу ЖахӀила цуьнга, تجعل الآلهة إلها واحدا, тхан делий делий бац, Дела цхьаъ бен вац бохуш къамел деш верг ву хьо, бохуш, элча дӀай-схьай а тоьттуш, элчанна цо зе дира. И зе дечу заман чохь лайшшах йолуш йолу цхьана зудчунна гина хиллера бара оцу Абу ЖахӀило элчанна дина долуш долу зе. Цу заман чохь Хьамзат, Дела реза хуьлийла цунна, тӀаккха Делан лом ду аьлла цӀе тиллина волуш волу, иза иччархо хилла иза. Таллархо эр ду цунах, иччархо эр ду цунах. ТӀаккха талла воьдий дуккха а зама йоккхуш хилла цо, цӀа ца вогӀуш, аренгахь дуккха а зама йоккхуш хилла. И Хьамзат цӀа вогӀучу заман чохь дуьхьал а яьлла цо, оцу зудчо дӀадийцина-кх: «ХӀай Хьамзат, لو رأيت ما صنع أبو جهل بابن أخيك محمد, хьуна гинехьара, Хьамзат, оцу хьан вешин кӀанта тӀехь оцу Абу ЖахӀило динарг хьуна гинехьара, и ца ги-кх хьуна. Ма чӀогӀа дӀасатитти цо и хьан вешин кӀант, ма чӀогӀа Ӏиттарш йи цо оцу хьан вешин кӀантана, ма чӀогӀа сийсазви-кх цо и хьан вешин кӀант», аьлла, дуьхьал яьлла оцу Хьамзатига, Хьамзат цу заман чохь иман диллина а вац. ТӀаккха и къамел цо шега дичи, فغضب حمزة, Хьамзат оьгӀазвахара бара тӀаккха. ومضى نحو مجلس قريش, кхин чу а ца воьдуш, воьдушехь и Абу ЖахӀил, и эли вовшахкхеттачу метте дӀа тӀевахара иза. ТӀевоьдучу заман чохь, وهو معلق قوسه في عنقه, секха Ӏад тухуш болу и чӀо бу-кх, и секха Ӏад дара цуьнан, белшаш тӀе а ваьллина секха Ӏад долуш, шен хентахь шаьлта а йолуш, тӀевахара иза, حتى وصل المجلس عند الصفا والمروة, оцу Ӏаш болчу оцу Абу ЖахӀилца тӀекхечира иза. ТӀекхоччехь Абу ЖахӀил маж тӀера а лаьцна, цо и шен белшаш тӀе тесна болуш долу и секха Ӏад тоьхна, цуьнан корта иссана хьаша цхьана меттехь, кхечу риваятехь догӀу, иссана хьаша эккхийтира бара цо цуьнан корта, цо йиттина цунна, Абу ЖахӀилна. Тоьхна, тоьхна, тоьхна и вожа а вина, ахьа муха йийрара шен вешин кӀантана Ӏиттарш, элира Хьамзас цуьнга. Ахьа муха чегӀор вара шен вешин кӀант, ша цуьнан динехь хилча? Ахьа муха дийрара и къамел Хьамзатца эццехь, ша бусалба дин чу вогӀуш гуш даьккхира цо. Циггара юхавирзина Хьамзат, ثم رجع إلى الحرم, оцу хьараме юха хьавеара иза, хьавогӀучу заман чохь, فرأى النبي صلى الله عليه وسلم منكسر الرأس, корта охьаоллийна а болуш, и шен вешин кӀант Мухьаммад гира цунна гӀайгӀане волуш, тӀаккха сингаттаме волуш, корта охьа а бахийтина Ӏаш. ТӀекхечира Хьамзат, فقال له: ما بالك يا ابن أخي, хӀай шен вешин кӀант, хьуна хӀун хилла, хьо ма чӀогӀа сингаттаме го шена, элира Хьамзас тӀе а хӀоьттина Мухьаммаде, Ӏалайхиссалату вассалам. И шен деваша шена тӀехӀоьттинчу хенахь, فرفع رأسه, элчано шен корта хьалаайбира, корта хьала а айбина, وقال, элчано элира бара: دع عمن لا أب له ولا أم». Витахь ша, элира цо Хьамзатига. Да а воцуш шена тӀехӀотта, я нана а йоцуш цхьа гӀийла миска ву-кх ша, витахь ша, элира Хьамзатига цо. Юха шолгӀа элира цо: «دع عمن لا قرابة له», шегахьа гӀо даккха а, шена тӀехӀотта цхьа а гергарниг а воцуш верг ву-кх ша, Ӏадвитахь ша, элира бара Хьамзатига цо, гӀелвелла охьатаьӀна. قال حمزة, элира тӀаккха и къамел цо дича: «امتع عنك هذا الحزن», дӀаяккхалахь и хьайн гӀайгӀа, элира элчане Хьамзатас. И хьайгахь болуш болу гӀайгӀа а, сингаттам дӀабаккхалахь, хӀай шен вешин кӀант Мухьаммад. «لا أراك حزينا مهما عشت أنا». ХӀокхул тӀаьхьа ша хӀокху дуьнен чохь мел ву, кхин хьо сингаттаме гойтур вац хьуна ша. ثم قال: «بماذا يفرح قلبك؟» ХӀай шен вешин кӀант Мухьаммад, хьан самукъа хӀун дича дер дара алахь шега, хьан самукъа доккхур дара ша, элира Хьамзас. «لا حاجة لي سوى أن تؤمن بربي», элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀай шен деваша, кхин шен самукъа дала хӀума дац-кх. Оцу АллахӀ Делаца хьо иймане веача, оцунах самукъа дер дара-кх шен, иймане волахь, элира бара Хьамзатица. فقال حمزة: «أشهد أن لا إله إلا الله», Дела цхьаъ хиларца тоьшалла ма до ша, «وأشهد أنك رسول الله», хьо, ай шен вешин кӀант Мухьаммад, хьо Делан элча хиларца тоьшалла ма до ша, аьлла, Хьамзат эццехь иймане веара бара. Циггахь дуьйна схьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха Ӏумар иймане вогӀуш, хаза тӀехӀитта, улле бовла, Делан лоьмаш долуш, гӀарчӀ дӀахӀиттина кӀентий болуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дин кхайкхо волавелла. Иштта элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ дийцина дерзор ду вай. Цунна бусулба дин цо кхайкхочу заман чохь цунна хилла йолуш йолу халонашах хало ю и ТӀаифе вахар. И ТӀаиф олуш йолу меттиг Макканий, Мединатний юккъахь меттиг ю боху иза. Цига вахана-кх иза, оццахь болуш болчу наха шена бусулба дин дӀакхайкхорехь гӀо а дийр дацара техьа, уьш иймане а богӀур бацара техьа аьлла вахча, амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано деанарг къобал а ца дина цара, цигахь болуш болчу кериста наха. Бусулба дине а ца баьхкира уьш, кхуьнан кхо деана долуш долу дехар а ца делира цара. Дика ду, аша ша бохуш долу дехар ца делча, маьрша кхин шена зе ца деш, дӀа мукъана вахийтийша ша аьлла, хьо кхузара маьрша дӀа а вохуьйтур вац шаьш, элира цара. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Зайд бин Сабит бохуш хилла цуьнца хилла волуш волу асхьаб. Иза шен уллехь а волуш, оцу ТӀаиф урамашкахула, и оцу урамера, оцу шахьар чуьра и ара волуш заман чохь цара хӀун дира аьлча, оцу шахьар чохь мел йолуш йолу зуда, бер, воккха а, жима а, ша верриге ара а ваьккхина, гонах а буьйлуш, тӀулгаш диттира бара цара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна и ца кхетийта гӀерташ, цунна гонахьа Ӏуьттуш, цунна тӀаьхьаерча Зайд бин Сабит волуш, хӀетте а элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цара дукха тӀулгаш диттина. ТӀулгаш тухура цара, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀа а ца вахалой, вахьа лахлора цара тӀулгаш детташ. ТӀе а боьлхий, хьала а гӀаттой, дӀаволало олий, дӀаволуьйтуш йогӀу цара тӀулгаш детташ, кхузза вахьа ма лахвелира бара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Оццул чӀогӀа зенаш дина цара цунна, кога настарш тӀехула вахьа оьхуш, иштта долуш. Оцу шахьар чуьра ша ара воьлча, оцу шахьар йистехь долуш цхьана хурман дитта кӀел вахьа а хиъна, эццехь Деле хьаставелла элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я Рабби, хӀай везан Дела, сайн гӀелалла, сайн мискалла хьоьга ялхайо-кх ас, везан Дела», аьлла, хьаставелира бара. ГӀийла ву-кх со тахана, миска ву-кх со, хӀай везан Дела. Везан Дела, гӀийлачийн, мискачийн Дела вара-кх хьо. Со хьаьнга тесна витий ахь, хӀай везан Дела? Ахь сан гӀо ца дича, везан Дела, сан гӀо дан да вац-кх. ХӀай везан Дела, хьо суна оьгӀазвахана ца хилчхьана, кхидӀа долуш долчу цхьана хӀуманна со сагатдеш вац хьуна, везан Дела. Хьайн оьгӀазвахана ларвехьа со бохуш, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хьаставелча, Дала малайк даийтира бахара цунна. Дехьа-сехьа шиъ лам болуш, оцу юккъахь ю баха и меттиг. Лаьмнаш тӀехӀоттийна, и лаьмнаш шен карахь долуш долу малайк даийтира Дала. Я Мухьаммад, хьан Дала салам-маршалла доуьйту хьоьга. Ахь амру дахь, ахь шега амру дахь, и дехьа-сехьа болуш болу и ши лам тӀе а тоьхна, и ерриге а ТӀаиф ша хӀаллакйийр ю боху хьоьга Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀан-хӀа элира бара. Ша ма Далла къинхетам бахьаш ваийтина ву ша. Эцнехан букъехула тӀаьхьарчу заманахь цхьаъ ваьлла, хӀокху бусулба дин чохь цхьаъ ваьлла дуьнен чу вер вац те, цхьаъ мукъана бусулба хир вац те бохуш сатуьйсуш ву ша, аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул шена зе динашехь, оццул шена зе динашехь, оцу нахана оьгӀаз ца воьдуш, оцу нахана неӀалт ца кхайкхош, цуьнан багара арадаьлла далале и дош кхочушдийр долуш Ӏаш Деле а волуш, оццул элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и халонаш ла а ловш, и халонаш ла а ловш, шен дегӀа тӀехь уггаре а чӀогӀа кху бусалба дин чохь, уггаре а чӀогӀа бала Ӏаьвшинарг, халонарг элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггаре а чӀогӀа. Цул а чӀогӀа бала Ӏаьвшина, цул а чӀогӀа хало хилла цхьа а да вац хӀокху бусалба дин чохь. Мацаллица а, керстанаха деш долуш долчу зеца а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан чохь бовха кхача цара кечбаза, тӀеккъал кхо бутт хан дӀа ма йолара церан. Тахана вешан хьесапца вай ойла йича, кӀиран чохь жижиг тоьхна яам ца хилча мага а ца мегаш. Оццул хьерадевлла ду-кх вай, дуьзина ду-кх вай, масала аьлча, бааса. Кхо бутт дӀа ма болара церан чохь, жижиган дуьйцуш дац. Кхо бутт хан дӀайолу, йовха яам ца яа. ХӀун юара аша, хӀай Ӏайшат, аьлла шега хаьттича, хурма а кхоллара шаьш, тӀехиъмалара шаьш. Оцу кепара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Хандакъ гӀазот доккхучу заман чохь элчан гай юккъе, гӀода юккъе йиккъина шиъ тӀулг экъа ма яра, гӀорт яьлла гай тӀекъевлина. Мацаллий. Оццул элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба дин бахьана долуш халонаш а ловш, иштта хьакхаьчна вайга хӀара дин. Тахана дин лело хало ю бохуш болу цхьана наха хӀокху белхан ойла йича, дин ца леладойту, дин лело хало ю, дин лело маршо яц бохуш болчу наха вахьа а хиъна, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо лайна йолуш йолчу цхьана халонийн мукъане а цо ойла йича, валлахӀи, хуур дара цунна, тахана вайгахь хало йоций, тахана вайгахь маршо юй, тахана вайга, хӀа, аьлла, да а деана, иштта ахь дуьхьал луш хӀума а йоцуш, ахь хьоьгуш къа долуш хьаделла ду-кх хӀара, хьа а деана, вайга хьакхачийна ду. Дала окху бусалба дин чохь нисдойла вай массо а. Дала элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай бахьана долуш цо лайна йолуш йолу хало, вай бахьана долуш цо лайна йолуш йолу хало, кхана догӀу долчу къематдийнахь оцу элчана хьалха юьхьӀаьржа а ца хуьттуш, цуьнца цхьаьна массо а Дала ялсамани чу догӀуьйтийла вай.